apharman abangphu kehai Bikram Hanse ahem along pherangke amei kepha along kadokave chetong rapet aphan kardom pajirlo, jasemet pherangke atum aphan. Lasi pini abangke Karbi Anglong abangke ningduk meme alam lo. Lake Karbi Anglong arat ta therak duklo jongsi Tuliram Ronghang abang inut abang therak thekthelang pusita. Sitame Karbi Anglong arat ke therakpiklo, lapen aning ta thipiklo. Thipiklo. Dak Bithung alongsi BJP kedo chot ma? APHLC ta daksi do chot ma? Kali. 26 along 26 ta do. Konane BJP atum ajakong kavepin ta do. Ante haladak ke ante APHLC atumsi tumruprup tumrarai nangpo ma ante? Un-e ma? Un ke mati. Ning hang pulo tangte. Pini arni jongsi APHLC atum amethang arat aphan ingsamjin nangji pu chethan chimum thekthe pu asonte dak ke achet po. Karbi Anglong ke lake achet si mandei lake. Setame APHLC asong ke kaiketa amethang arat pen kethan ke nanglitum rong rup arlo abangke party amen pen ke chethak ride. Rong isi ke dovet nangji. Komatne aphan jongsi pakroiji pulo tangte pilo, ilitum akamatha pen, ilitum ideology principles. Itum keklem kedam mesenlo pulo tangte bang aning nangdokdunpo. Itum keklem kedam henodaklo pulo tangte bang aning nangdokdunlo. Lasi kethan kimum ke mati. Lasi dak Bithung along kedo BJP RSS agunda atum labang matha nangne. Atumi isi ningduk alam abang pilo, Hamren arat aphan abangke atumi abangke insult. Kiputot mate atumi abangke. Neli Hamren a-candidate lo, ahok lo. Bithung arlo ta APHLC do ke mati. Dak ta chevanglo, neli ta. Campaign aphansi chevanglo. Nangkarchakdunji aphansi kevanglo. Ante kopisi neliphan nang Hamren a-candidate ke Bithung vangri pu neliphan koson nangpu-unlo. Konat la aron kedo ke? Konatsi ketoklo? Lason le aron puson te neliphan ke Election Commission pensi dak nang ke kopi amonit pu dak Hamren pen kethurong ni pu neliphan pudei pulo le. Ta aron si dokoklo lake. Ante Tuliram Ronghang ke Bithung arlo chot ma campaign keklem ke ante. Nilip Nihang damde ma, Amri Chinthong damde ma, Lumbajong damde ma. Konat aron pensi neliphan dak Hamren a-candidate ke Bithung arlo vangri pu neliphan pulo. Lasi amut pi alam neli puji pu abangke Bithung along arat aphan abangke neli abangke ning ke-oi pu abang kali, kelangseret kali, kangjinso pu abang. Pi apotlo kangjinso ke, athema Tuliram Ronghang abangsi anuttin abangphu aphu alongsi inject kethap he, aphu along kethapsi kopilo. Aphu along kethap abang lahelo, dak ke itum detsi do nangpo, jok ta dak ke vang longlo, jok ta dak ke thangta nangpidun longlo. La-ansi kematha, pilo, dak ke China ason. One party system. Seta India a-constitution, India along aron ke lake multi party system. Yes. Dak ke do-an, do-an, do-an dopo lake. Komat asong atumsi kachari kementai ma, halatum aphansi monit ke ingvaipo. Lahelo ke aron ke. Lasi ladak inutvetsi cherai deri, inutvetsi cherai lutji, bang pak aphan ta ronre bakbe pu abangke, laso akamatha abangke lake anti constitution, lake India a-constitution si lake arkanpetlo. Ante India a-constitution arkanpet pen non Election Commission atum ingsai ma ingsaise ma. Atumi ningduk abang lahelo, district administration atum ta total failure, ang na un-edet. Model code of conduct laso alo kapinchong ke lake thang ale pin lake. Thang ale lake. Lo laso alo ke thang ale vedetlo lake. Dak aron pinchong pame. Aron apinchong pho along abang. Election apor ahut lake, election apor pu kali ho. Lake kaita lake do nangji ho. Muthe election apor ahut abangke lam kelam phong do-oi pusi aron abang pinchong thulo he. Anuttin abangphu adontin ta hem rit amethang hem arlo ke ingsamjin pen kedo longji ke aron lo lake. Model code of conduct ketok nangji, ketok nangji akenang masi ave. Monit atum aning angthin si do nangji lake. Aron pinchong te ang ne lake. Komatne aphan chokri de, komatne aphan thengri de, bang hem chonghu damri de puke aron tokte pin ta emethang si ining angthin si do nangji lake. Seta dak abangke kalilo. Aning angthin abangke pujok totlo. Dak abangke aron tokdet aphi tok ang anta arkanpet. Lapen muhet ta pinpurelo. Proxy along. Akaprek a-political party atum bang a-meeting kedo ahut, procession kedam ahut, ma klem aling seta. Haladak abangke kaprek a-party atum ke hadak amatsi program pidunkokji puke longle pu. Aron si kali. Athe hadak amat pine chipu pachat pachat dokok pu lake lam kelam phong dopo. Laphan si hadak elong vet din ke dorapet nangne pu kipu adam thelo. Sitame atumi abangke APHLC atum asai hem alongsi vanghamsi hadaksi nangtengkhengdun dutlo. Aron abangke lake arkan pamelo lake. Lapu-an si aron pinchonglo mati ho. Isi party atum le, isi poster banglo pulo tangte laso athak ke bangdun longle mati. Toklo dak ta. Bir dak kopisi ingpu long ma, ingpu longle ma, konatsi kangpu nang ma pu abangke lake alam toi a-order kelong tanglo, DC along pen. A-order. Aron ne aron abangke dak si dokoklo jo. Aron ateng pensi sai hem dak kangpulo. Seta halabangso asai hem kangpu alongsi BJP, RSS a-worker atum abangke latum ke nangphridun daklo. Nangphridun dak hangyanglo. Areng. Lasi kedamtang Bithung a-candidate Bikram Hanse kehai aphan netum song ahin pen choro. Alangli a-principles, ideology kangtang kring ajoine dak son suri batai ko-an one alangliphan katengkheng. Mate dak alanglitum klemrap atum aphan batai ko-an katengkheng. Sitame alangtum arjap thip. Arjap thip. Lasi kadokave neli Bithung along keklem APHLC keklem abangphu atum an aphan ke neli ahin pensi chorolo. Hamren arat pensi tame. Athema alanglitum arjap thip lapen chechokdunde. Chechokdunde, chethengdunde pi apotlo athema a-leader alam charju. Komatsi kejapon ma lam keme lun keme abangke charju. Lasi chorolo. Lasi non ke Karbi Anglong arat aphansi neli choningrilo. Nanglitum nanglangdun dingri non. Choningrilo nanglitum aphan. Athema isi a-constituency along kevirlo pulotangte nanglitum a-constituency ta nangcheterampo lake. Bithung onet kali. Dak chechokdun chethengdun pulotangte Hamren ta chanpo. Amri ta dampo, Chinthong ta dampo, Nilip ta dampo. Ante ilitum methang methang a-constituency along kachechok kachethengsi ning kehang ma ilitum. Lasi laso a-cancer. Tuliram Ronghang kevan a-cancer abang, laso cancer itum sitame tong thekthe pulotangte ilitum ke cancer ke longrap thuipo. Lasi choningrilo Karbi Anglong arat kedo-an aphan, nanglitum Bithung arlo langding non. BJP RSS asong, Tuliram Ronghang kejapon halabangso asong ke monit atum aphan kechok, ketheng, kether, kehap, lapen kidnapping ta klem. Ahem ahem damsi, monit aphan nep damsi, kether kehap ta klem, kidnapping. Mathatha dei, kidnappers ta do dak. Lake Tuliram Ronghang abidi lo. Hormu hortar kapeheno, lata Tuliram Ronghang abidi lo. Lasi BJP, RSS, Tuliram, la isi a-team lo. Ihin anatthu abangke, alangli Hanse sangho dolo, lapen Bithung along a-leaders atum dolo, latum abang pilo, chechok ne, chetheng ne, itum ke ingsamjin pensi donangji pu kethan kimum lok atum lo. Haman tuni penta ingsamjin pensi klemlo. Non abang ante, kachechok kachetheng aphansi itum kroibom lang ma, ma ingsamjin pen donang pu atumsi kroi ma, Karbi Anglong arat atum le lake ingsai non. Athema kangsai ke, nanglitum arideng si dolo. Choningrilo. Jongsi nanglitum nangsaidunde pulotangte, don marli atum ilitum ke non ephrang ke lake phere meme adim si dolo. Kachechak un ta ahoi do. Ahoi angdeng do ke di, mo chechak un-elo, akelelo pulotangte kopi tong kemanji ne labang chinine dalo. Kopi tong kemanji ne, halaso arni nangli rok pulotangte labangso adai ke lake kanghor nang ke lake, Tuliram Ronghang lo lake kanghor nangpo.